atu informa ba ita-boot sira katak boksista internasionál husi nasaun Filipina vizita ho naran Emmanuel Datindra, no koñesidu liu Manny Pacquiao. Agora daudaun vizita Timor-Leste. No nia sei hala'o ninia atividade durante loron tolu iha nasaun Timor-Leste. Atu hatene di'ak liután objetivu husi vizita ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Boksista internasionál husi nasaun Filipina, ho naran kompletu Emmanuel Datindra, ka koñesidu Manny Pacquiao, ohin loron mai vizita Timor-Leste, tuir oráriu ne'ebé iha, katak boksista internasionál ne'e sei hala'o vizita durante loron tolu iha Timor-Leste. Husi loron 28 to'o 30 fulan Setembru tinan ne'e. No tuir planu ho vizita boksista Filipina mai Timor-Leste ne'e hakarak ajuda Timor-Leste hodi harii ninia Pacquiao Portantu, Manny Pacquiao mai vizita Timor-Leste tanba hetan konvite husi governu Timor-Leste, liuhusi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ita hotu haree katak ida-ne'e maka bolsista internasionál husi nasaun Filipina. Ohin loron iha Timor, mai vizita ona iha Timor-Leste ho aviaun Citilink. Eis-kampeaun mundiál bolsista husi Filipina ne'e moris iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1978. Bolsista internasionál Manny Pacquiao manán dala barak ona iha kompetisaun boxe, tantu nivel nasionál no internasionál, no sai kampeaun mundiál boxing mós.